Maridayaw ti Apo, kas maysa nga bikaryato, ida ito nga tawan, lima gasot at tawan, ramrambakan tayo, ti panagbali na Kristiyano, ti pagilyan tayo. Ida ito nga tawan, nga iti 150 years, maminsan laang, nga da tawan ni San Jose, Year of Saint Joseph. Ida ito nga tawan, nga may kalima, nga anibersaryo, ti Amoris Laetitia, daytay encyclical ni Apo Santo Papa, may papan iti pamilya, so gapunang idardarirag na, agindanay tunumay nga tawan, may papati tayo nga amirisan, kan sublya-sublyanan nga nagipan, ti pundasyon ti biyag, tina iglesia, ti biyag, ti pamilya. And iti daytoy nga tawan, nga nang rugi, daytoy kina sinodo, kada kami, bijay, na igorot, sinodi, kunaming amin niya, as sinodi, nadangam, sinodo, di sinodo nga tiket ng asawan, panagdalyasa, odos, dalan, sin, together, with, agkukuyog, agtitimpuyog, iti panagdalyasa. Ada ito nga panagdalyasa tayo, kas paset ti iglesia tayo, dito Nueva Segovia, siyam tayo a parokya, nainagan ni Santa Teresita. Kasyam nga parokya, agtitimpuyog tayo, riknaan tayo dayta nga timpuyog. Kasyam nga parokya, may maysa nga bikaryato, ngumangrugi, ka nagsubli, dijay pamilya tayo, dijay sisa tayo, dijay parokya tayo. Makapagtitipon tayo, kas maysa nga bikaryato, kabuta ikagkagumaan tayo, nga dito nga pamati tayo, agbibiyag, may pakpakat, mismo dijay pamilya, dijay sisa, kan dijay parokya. Iti dayto nga okasyon, fiesta ni Jesus, ari ti sangalubungan. Jesu Kristo, ari ti sangalubungan. Tapno, check-upan tayo, amirisan tayo, siya sino ti agturay, iti iglesia tayo, iti pamilya tayo, iti sisa tayo, iti parokya tayo, ni kadi Apo Jesus, pagarian ni Jesus, panagturay ni Jesus. Mirisan kan pampanunutan tayo. Sabsabali nga agturay ni Apo Jesus. Panagturay, makita tayo, kaduan na nga ari, kada reyna, yung may istorya ti ari, kada reyna, protektaran, isalakan, matay, dagiti pasurot, para iti ari kan reyna. Ti ari kan reyna, ibaon na, dagiti tattao na, tapno sa lakmiban, sa luwadan da, ipagarian da, kangrunan na isuna nga ari da, wano reyna. Ngam ni Apo Isus nga ari, isumat tinatay, para kada tayo, nga iturayan na, kada tayo nga pasurot na. Si dadaan nga natay, para kada tayo. Nakita tayo dadyay nga, klase ti pagarian ni Apo Isus. Iti daan nga tulag na ipadpadton, umayto nga ari, daytoy nga Mesiyas. Iti baro nga tulag, impakdar ni Arkanghel Gabriel, maited to kenkwana ti trono ni David nga ari na, dinto agpatingga, ti panagturay na, ari. Ngam, daytoy nga ari, kinunana ita, saan nga dito'y lubong, ti ayan, ti pagarya. Saan nga rod nga laonan iti geography, saan nga laonan iti diso, lugar, mapa, awan ti mapa na, awan ti tiyempo, nga sakupen na, kan mangsakop iti dito nga pagaryan. Agnanayon, sabali nga pagaryan. Kat no, pampanunutan tayo, dito nga pagaryan, may isa nga nagdakkel nga isuro, kan ipalagip ti kararag tayo, amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakom mo. Uray, day talaeng nga ladawan, day nga sursuro. Ti pagaryan ti Diyos, gusadino amatungpal tinakom na. Itan, nasukimatan, kanamirisan tayo. Ibukod ko nga biyag, anya ti matungtungpal kan masursurot, iti pamilya, iti sisa, akin nakem, dagiti masursurot, nakem ka din ni Apo Diyos,
Ket nalakatay nga makitam, dagiti saan na nga nakem. Dagiti amin nga balinswag, nga aramid tayo, kan panunot, kan turong. Pills, kondom, contraceptive, kapon, sang nga nakem ni Apo Dios. Ngumapay nga nagadote agpakapon, narigat tibiyag, kunadaan. Aga awang ngarod ti Apo Dios mo, apay nga narigat tibiyag, sikati makinigam, sang nga nakem ni Apo Dios. Ngorog nga makapailag no adda BHW nga giwarwaras ti kondom kada pills santo umay ditoy di may basa no pakawanam magibasa ti sao ti Dios nga magiwarwaras met ti pills kada kondom laytanaan nga agsilpo dayay nakem ni Apo Dios palitungog ti aramid na ngam ko na namamati aking gapo di damat kayat ti agkasar, agtiptipon da. Wano puro sex, ti panunot na, kaida, derep, takba ditoy, takba di jay, kamalala di jay, ang agturay, da jay, derep, kan kaririknanan, ti agturay. Nya po Diyos, ti agturay, wano takay kaya mo. Wano di agtutubo nga naadikan iti silpon, kita nyo, ti matade, kita kaabay yung ang tutubo, bom-bomlad, lumlumtag, umbal, agpapaanag nga, baby time. Agdaytan, nakam niya po Diyos, tinagturay tabiyag mo, di man nakapinpintas pa'y nga balasang, nakabababamot ti grado na, 75, 78, 72, niya tinagturay, adda ka din ni Apo Diyos nga agturay. Dayta, pastrakan. Nakam ni Apo Diyos ti masursurot. Ibinsa-binsa tayon, kitaan tayon, nakaadado ditan. Nga wagas kan tiyempo kung panawan kan langana. Kaslamatan sa ang agturay. Ida ito nga panagdadagop tayo. Tarigagayan tayo nga pabaruan. Apo sikat ti agturay. Apo tinakam mo ti matungpal. Agsipngat dagiti panunot mi. Aglidam dagiti tartarigagay mi. Dayta. Tapay may isa nga panangiladawan, iti dayto nga pagarian, kan Jesus nga agari. Iti upat nga kita ti ari, adda ari ti oros, adda ari ti espada, adda ari iti batuta, ari ti pakol, kan ari ti puso. Ti Dios ni Apo Jesus, ket ari ti puso, sanga ari ti oros, diamond, kwarta, pirak, aming nga ute mo, bumanang kakuman, oray sino, mabadbad dekan, ang anakam ni Apo Diyos. Pakol, todasek, ilupag ko aming nga sali, ti panagbiag ko. No napunod at pusom iti gura ken rurod, ken pungtot, lapay ka mo tam, tapis masda ko makita nga nakarupanget da nga layon da kita. So da jatan napunod ti gura ken rurod, te karuba nga nang ialis ti mohon. Yung nga, maging gana nga matayan ka kagurguran na ti karuba na iso dahil magitam. Then may kaalo, dahil matan kinabaanang at aming nga ute mo, aming nga panuno mo, kwarta. Amo masango ni Apo Diyos tamang manggag ka, kwarta. At idinaglayos ta nagastiyan nalmois, Apo Diyos, inakto makimisan. Maging ganat ta umay makimisa, pun laeng umay. Yung ta, may kapat, puso, ni Jesus, ari ti puso. Ala, nakimisa kayo, namsek, napno, dagiti nagpampanunutan niyo. Tida ito'y nga malam, nga nagdadagop tayo, tarigagayan tayo, kasmay sa nga bikaryato, agdalyasat tayo, agtitimpuyog tayo. Sino do? Ipasnag tayo, ipapati tayo, nga aramidan ititunggal sisa tayo, ititunggal gimong tayo. Dajay panagtutungtong, panakapadas ti kadam ni Apo Dios. Birok-biroken, tuntutuntunan kitaan tayo at dakadi ni Apo Dios iti panagbiag ko. So ti kaunggan tayo, ilukat tayo, pastrikan tayo, iti puso tayo, isuna ti agturay, isuna ti masurot. Amen. Amen kunayon. Agbiag ni Kristo nga ari, iso ti masurot iti biag mi. Kaabay mo ni asawam ibagam. Na surutem. So daytan. Amen.